Saboda imaniin dhufaa jijjiiramni abdiin biyya boruuf bararra isaani warri arraa deemsaaf barkaraa jirtaani lakkisaa barsiisaa meenamuu ilmaanii hin baddu seenaanii. Saboda imaniin dhufaa jijjiiramni abdiin biyya boruuf bararra isaani warri arraa deemsaaf barkaraa jirtaani lakkisaa barsiisaa meenamuu ilmaanii hin baddu seenaanii. Ofirraa jalqabee dhaamsaan gaaba'anii meeqanaaf dhageessu dandeettii xiyyaamii tan rabbiitiin hingaa jalqabee barreessu yoonni naaf laaffisee dhaamsa koo taasisee isin bira akka geessu isin dhiiraaf dhaalaan hin ifaatinahame xiqqoo naaf caqaasu waa'ee keenyarraa hin kajeele antiikoo gurra waa isin buusu. Assalaamu alaykum salaamtaan too dura isin naaf haa geessu bismillah je'eetiin eegaluu barbaada akkanaaf laaffisu rakkoon teenya guddoon dhabamoo wallaalaa gaafiinaan dhiheessu gabrummaan teenya hoo qaamamoo sammuudha dadhabe adda baasu. Eegaanis baay'eedhaa jechuun hin gammadde dhiiga maal waanii hin baddu seenaanii. Waa xiqqoon hubadhee akka laalcha kootis dubbiin tahuu baattu baratuudhaan hawaa barumsi kun akkam ati yoo gallaaltu dhageettillee taatu wallaalaa fi beekaan walitti hin qixxaatu. Wallaalli dukkaanaa dhibdeensaa hamtuudha beeytee wal'aannaattu ifni immoo beekumsaa tolaa badiisiidha hallaalte addaan baaftu rabbiin hun taasisiin ijoollee nyaataaf yaaman taan ergaaf baqaattu bakka nun fakkaanne mul'achuun teenya hamii dhagayaa namuutu. Qaroomni ammayyaa kan dhugaa bardiini hin baddu seenaanii. Saboda imaniin dhufaa jijjiiramni abdiin biyya boruuf bararra isaani warri arraa deemsaaf barkaraa jirtaani lakkisaa barsiisaa meenamuu ilmaanii hin baddu seenaanii. Maqaa kee tolchiitii ilma waa baraatte beekiyaa obboleeysa jiruun addunyaadhaa ati waan guddoodhaaf walleen bira teeysa imaltuu tahuu kee dagattee dhoorkite ilmoollee barumsa ilmaan barsiifadhaa jennaan lakkii horii gaal re'ee dhanaaf tiisa kaanii sergeetumaa hordoffii lakkiise ijoollee baala goomsa baxaraante ijoolleensaa tasumaan dhageessu sheekaa fi barsiisa adabatti laannaan utaalee sheekaa fi barsiisaa sarraabsa madrasaan ilmoodhaa kan dura akka beeynutti silaa mana keeysa. Dhalteetti uwwiftee nyaachisuun qofti himee bu'aa maal siif buusa. Lakkisaa boleessoo oduu kanaan jiru nu dhumti yerooni nun dhiiftu seenaanii. Ilmoo waa baraattee takkittiin maqaa kee addunyaa beeksifte kan silaan dubbannee ollaan keetu hergaa ati duutee kuutte. Sadaqaa jaariyaati akhiraas jannaataaf sababaa siif taate badhaasa guddaadhaa rabbii keetirraata jorwa qaarsii fuute darajaa dhalaafaa ergamaan rahmataa akkanaan dubbaate namni dubra lamaa
برسيسي ناموسا مناغا كناتي كهاتين جائي جنة خيساتي يا بنا في إني بدو سناني سبودا إماني نفاجي جيرامي abdiin biyyaa boruuf bararra isaanii warri har'aa deemsaaf barbaraa jirtaanii lakkisaa barsiisaa leenamuu ilmaanii hin baddu seenaanii dhaloonni baraatu bu'aanni nuuf buusu garreegaa arraasi qubee jenereeshiin akkamii yaada addaa gaafas mee waa'eesi madaafa saroota harka duwwaan baaftee garsiifte aangoosi amriin harka rabbii taatuu sababaadha baraagaa barumsi qunxuutii iflaalii zaahir moo manaami yaaboo if dammaysi jaarraa kanaas laalii if maddii millaadho gamanaa gamaasi nurraayisaa dhaabuu nuuf gahaa ganaame dirqumaan koraasi barihees fakkaataa fajaree alli kun meeqa'ii wal qaasi ambaayyaa barraa waan ofii eeggachuuni nu dhiiftu seenaanii ammayyaan zamaanaa nun sobantun dhiiroo diin keenya madaaltu hinjiruun jiraannees addunyaa tanaarraa nuuf wanti diin caaltu dhandhamee kan beeynee mi'aa deemaa himtuuf waa sirraan fudhaatu deemaniin busheeysaan rabbiif taatu malee namaaf waan mijaatu namaatirraa gooraa malee bakka jirti dhugaaniis yoo laaltu laaffatteef qilleenuu garaa qabuu baannaan laaftuu waasiin caabtu carqiin moofaa miicaan turii dhabdii malee bu'aan haara yoomtu magaalaa guyyaadhaa harreeyyi bal'aadhaa bitiin bitu'anii hin baddu seenaanii sabuudaa ilmaanii dhufaa jijjiiramni abdiin biyyaa boruuf bararra isaanii warri har'aa deemsaaf barbaraa jirtaanii lakkisaa barsiisaa leenamuu ilmaanii hin baddu seenaanii barsiifattu siifi dhiiftullee sumaafi rakkoon mataa keeti ilmoon horii eeyduu booddee ifiifillee horuma santaati atitti dubbaannaan akka diibichaatti sitti gaarriinfaatti harka faatti laannaan siif dhume ilmaa of eegi sirriitti ulee Muusaa diinnaan na hanqataan shaakkiin jirmii Firaawunaati nalleen qomatiini sirricha akkasiiti laali dhaamsa kooti abbaat of maraadhaaf sat jettee marahamte ja'an silaa boofti khayrii waliif dhaamuun dirqamuma keenya dhaamsuuma rabbiiti irra caalaan keeysan nama ufii baraatee barsiisee qur'aanii nuun ja'aa nabiini hin baddu seenaanii hangamii hojjattu addunyaa tuullateef mi'eenyu faarfaama mammaaksaan nuuf himan isiinuu sobduudha fiixeensa ganaama akkasiinuu baraa isii argatuufu barumsa haajaama yoo waa barteen beekin ofirraa daneeydu keetii fi kannaama beeyteef irraan baaftu zakaanis keeysaatti si harkaa nyaadhaama bu'aa waan hin beeyneef beeyteen sadaqaattu miskiinaaf yatiima dhagahimee boleeysoo kan diiniif lafaa'u raabur badhaafaama والذين أوتوا العلم درجات ننجي ربيني بدو سيناني سبودا إيماني دفاع جيرامني
abdiin biyyaa boruuf bararra isaanii warri arraa deemsaaf barkaraa jirtaanii lakkisaa barsiisaa meenamuu ilmaanii hin baddu seenaanii saboota ilmaanii dhufaa jijjiiramni abdiin biyyaa boruuf bararra isaanii warri arraa deemsaaf barkaraa jirtaanii lakkisaa barsiisaa meenamuu ilmaanii hin baddu seenaanii amantaa islaamaa nuuf kennee rabbiini caaltuu amantiidha alhamdulillahi rabbiin keenya wallaahi dhugaan nu fedha wantiin si kadhadhu yaa bareedaa kiyyaa imaana dhugaadha dubbii too keessaattis natiisii rabbii koo na dhagayaaf na argaadha miskiina jaleedha hedduun dadhabaadha wallaahi wallaalaadha dogongora kootiif hawaasni koo martii yaa maana gorfaadha beekee isin gorsuuf miti yaadachiisumaafi waan dhabuu faayidaadha natiisi yaa rabbii na afaan kaayime jechaas waan sirriidha jettee nu beeysiftee kan fedhuuf kan feeneef duniyaan hin laadha namaan jaaladheefi laadha nuun jettee rabbi dhugaadhaa bartiini hin baddu seenaanii yaa ergamaa rabbii lubbuun too fidaaqee haa baatuu dachaanii otumaanu jirru aduwwiin si tuyiti arrabar jechaani hin jirruuf ni jirraaf hin jirru maal taane islaamni hangam nurra gootaa moo nurra jaboodha laalaa yahudaani tortortuun najasni ofii addaan wallaalte guyyaa fi halkaani jechaa fi gochaanis nu miidhuu hangarru callifnee laallaani nurratti wal taatee masjiida meeqaatam bombiidhaan gumnaanii nu badde seenaanii saboota ilmaanii dhufaa jijjiiramni abdiin biyyaa boruuf bararra isaanii warri arraa deemsaaf barkaraa jirtaanii lakkisaa barsiisaa meenamuu ilmaanii hin baddu seenaanii ilma sheenaan taanuu ilma seenaa taanaa kottamee ajoolle diin keenya qabaannee barannee nutuummaan yooniif gamtaan duulle dhaloonni nu boodaa akkan taane nu gad daranuu kolkoole harka wal qabaannee dhiiraa dhalaan keenya haa barannu maalle yoo sanfirraa beeynaa jawwee fi qajjeebbu nu dhuftu buutiillee yahudaa nurraafnee hangarraa rafuume nuti maaf nu toole diin islaamaa seentee islaamaddaan baasuuf takkaa rafteen buulle argatan nu keeysaa gowwaa diin gurguure boleeysa wallaale garaashin xiqqaa'uuf diin dhabuun fafaamii maal jettani waani hin baddu seenaanii dhaamsi koo isin laalaa yaa xiqqaa yaa guddaa taatus dhalaa dhiira hin bareedduu beekaa huccuun abbaan tuuffaa ati ilaalee ifiirra booddee deemuu dhuufaa atis firraa qullaa baaftee kuma jaara diin islaam kun dammaa kottaa akka kanniisaa irratti wal jaara gargar yoo babaanee tisisuu mataanaa walgahiinsa gaara rabbiin haa oofuu karaa nabiif saabaan saadeeman saniirra harka wal qabaannee kaabaa fi kibbaarraa bahaa fi lixaarraa barannee hojjechuuf akaanuu nu kaasaa mee xiqqaa guddaanii hin baddu seenaanii saboota ilmaanii dhufaa jijjiiramni
abdiin biyyaa boruuf bararra isaanii warri arraa deemsaaf barbaraa jirtaanii lakkisaa barsiisaaf meelamuu ilmaanii hin baddu seenaanii diiniif duniyaadhaan yoo dagaaguu feete jireenya zalaalam jiraachuu qajeelte maqaatu siifaafaa akhiraas yoo deemte waan gaarii hojjechuuf bu'aasii yoo beeyte maqaadhaan yaamamtaa mataanis yoo duute dhaloota boodaatiif bardaawwitii taate isaaniif mul'attaa sirraa waa baraanii simbaddu seenaanii irra baay'ee namaa jireenya mataasaa rakkiisa yoo laaltu hojjetee jireenya bareedaa guytokoof kan jiraatun gartu yaadda aadha hogguu iftaheen jiraatu boqonnaan argaatu jireenyi kanaa kun sababni isaa maalii yoo qalbiin gallaaltu namuutuu namuuma ji'a 9 guutee hunduu kan dhalaatu maaliif dadhabeeree gaafiidhanaaf taatee iftahee jiraatu ani fiisniin baana akkanaaf hubaattu fakkeenyuma keenya isiin tun hundumtu amma ganaa gaahee if gamaaggamuuni hin baddu seenaanii saboodaa imaanii dhufaa jijjiiramni abdiin biyyaa boruuf bararra isaanii warri arraa deemsaaf barbaraa jirtaanii lakkisaa barsiisaaf meelamuu ilmaanii hin baddu seenaanii wallaalaaf bu'aallee waan qabu ta'us dhaamsi kooti jette oromoonuu ida'aa galaanaa tigaa baran cuufti jechuufi lallaabaa malee na beeytaanii yaaboo isin maarti garuu abdiin qaabaa baratuuf umriintoo ijoollee na fakkaatti barumsiin dhaabbaatu yaabboleeysoo hangaa lubbuudhaan jirtuutti al-ilmu min al-mahdi ilallahdi jechuun dhagahee gurraatti dhalatte hanga duutuu baratuu dandeeysaa waan jirtuun lubbuuni simbaddu seenaanii dalagaan addunyaattis barumsa feeti barkanaaf dubbaanna osoo nuti raafnuuhu addunyaan qaroomte gamaa fi gamaana nuti immoo jiraachuu farra abbaa ilmaan nis lafa akaafna hanga yoomi laataa meelu yoomiif taana furmaanni barumsaa ilmaan barsiifnaanii simbaddu seenaanii waa dhabuun fafaamii duniyaan hirkaattaa rabbi siif laannaani safni immoo wallaalaa harkattuutti hin beeytu akkasiif kanaani waan hedduu dhageenye mudannoo wallaalaa namuutuu gurraani jarraa qaroomiidhaa ati harraa addunyaaf baraa jaarraan kuni ka'ameen tetteenyuu nun baaftuu qablaanii nu baddi seenaanii isin dheeraadhee dhiifama boleeyyan kan dhiiraa dhalaadha baratuudhaan hawwee isin hundinuume du'aa'iinaaf godha meelu taabi'eeysuun hunda waliini barumsa rabbiini nun baddu seenaanii saboodaa immaaniin dhufaa jijjiiramni abdiin biyyaa boruuf bararra isaanii warri arraa deemsaaf barkaraa jirtaanii lakkisaa barsiisaa meenamuu ilmaanii hin baddu seenaanii saboodaa ilmaanii dhufaa jijjiiramni abdiin biyyaa boruuf bararra isaanii
warri har'aa deemsaa farfaraa jirtaanii lakkisaa barsiisaa meeramuu ilmaanii hin baddu seenaanii warri har'aa deemsaa farfaraa jirtaanii lakkisaa barsiisaa meeramuu ilmaanii hin baddu seenaanii.